Hopi contento cu bishita di Prome Minister na Sint Paulus School. Nos den cuadro di e proyecto di EduTech Futura, Sint Paulus School a sali ganador. Anto nos a haya 50 Chromebooks cu nos ta usando awor aki den klas 3 y klas 4. Prome Minister a wak y scucha con e muchanan ta traha cune y tambe con nan ta gusta traha cu e Chromebooks. Dus nos ta hopi contento cu esaki. Natuurlijk nos ta aprovecha tambe ora ey pa mustra minister nos otro proyectonan cu nos ta bezig cune, cual sigur ta un plan di termino mas largo, pero nos ta sigur cu e inversionnan necesario nos ta logra pa e muchanan, pero tambe pa e maestro.